día, buen día, buen día. Mba'éichapa ñane ko'ẽ joaitemi enterovetéva. Péina penemomarã, pende saludada, pene angirũ Pastor Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Ko ñane programa kay'uhápe Torá ndive, ka'ay ha Torá. Buen día, buen día, buen día, buen día, maiteípa, maiteípa, mba'éichapa ryke'ykuéra, mba'éicha ñane ko'ẽjoaitemi enteroete ryke'ykuéra peime ajapysaka péina penemomarã jeýma hína ko'ẽtĩ oñembojávo, ojopévo kuarahy ko este día ára ñame'ẽ ñande aguyje Yahweh Ñandejárape ha ñamoñepyrũ ko ñane programa ha'éva hína. Ka'ay ha Torá, maymáva oñe'ẽva peẽme pene angirũ, Roed Emilio Vázquez, mba'éichapa ryke'ykuéra, avy'aitéiko oñeime jeýma oñondiepa péva ko mba'yrupu popegua rupive. A través del sistema WhatsApp y del celular. Mba'e tio la ñande Ñande radio réra, Radio WhatsApp. Ajapóva pe avy'a che retia'e. Che rovasa porãiterei ko jave. Ahecha umi che familia umi ahesãimba. Cada día rorekópe hi'upymi ore mesápe ha mba'e piko ou ore ñe'ẽ, mensaje, llamada ha oñemombe'u ore ojehasa porãha, ojehopyty porãha avei umi hasýva okuera hína, umi ndaitraváhoi okuera pe ndakatúi va'ekue nda'ijái va'ekue chupe oreko hag̃ua pe itechorãmi, ko'ág̃a itéchoma he'i muchas gracias mante ro'e he'i. Ha peme'ẽ aguyje jaguépe, chéngo aoránte pende rehe. Más 595 985 162 975. Péva ñane pumbyry popegua. Ikatu hag̃uáicha pehesajopy umi numero'ikuéra. Ha upépe ja pemboúma la pende audio. Heta rohenói ha nosẽi ñane llamada he'i. Ndaha'éiko nosẽi a veces ko ahecha la ipu hína ohechaka che ha ndaikatúi ndaijái. Che aime añerreuni a veces aporohekombo'e ambo'e hína ko Torá jave a veces ndaijái che ndikatúi añatende. Ha upévare ha'e peẽme pemboúnena pende audio, pemboúne la pende audio, peñe'ẽ ha pegrava ha peruka che ha upéi upéicha osẽ ijávove ahendúta ha upépe che japorombohováitama mba'épa la jajapo va'erã, pejuréramo consejomi, este. Pejuramo pene peñembo'emi peipota hína, taha'e ha'éva. Pe opytáma pypépe ha isegúro upéva che amañáta oĩnte hese. Ndaha'éi la llamada nosẽirõ nosẽima, a veces ndaijái che ryke. Oĩetéma. Ñaime Facebook-pe, sí. Oĩmbaite upépe, oĩmbaite Facebook-pe ikatu oike congregación Betel Pastor, o sea, Roe Sergio. Ha'éngo ijapellido he'íngo che lo mitã, la roviasei oĩngo, pero David ndaje ha'e ijapellido. Sergio David. Ha congregación Betel upépe ikatu reike topáta avei ha si no ejapo che mbou che la pe jajejapo hag̃ua la angirũ la por Facebook. Amistad. Haguépe che ahesajopy'íta la che celular ha ja eikéma la che Facebook-pe ha etopapaitéta oĩ upépe. Oĩmbaite upépe la ñepyrũgui ajapo ko programa ko'ág̃ape. Jarekopaite. Edición número 25. Péa, sí. Ha'ete vera va'erã. Año 2020. 2020. Pépe ñaime hína ryke'ykuéra. 27 de junio. 27 de junio. Péa ág̃ante oñehendúta hína ha'emi péa ko ymaite guaréma ko grabación he'i la mitã. Ha'etéma. Este, aguyje Pastor Sergio, Ejapo haguére ñande ko'ã tembiapo porãite ikatu hag̃uáicha japo'i yvytupepo Facebook-re ko'ã tembiapo, ikatu hag̃uáicha heta tesa ha heta apysa ojesareko hese ha heta apytu'ũ opa'ã hese ko'ã mba'e porãite ñamombe'úvare hína. Maimína, ñane angirũ más conocido como Chano, Chano Duarte, oita Chano Duarte, amoite táva Coronel Bogado, Maimína, Coronel Bogado, mi pueblito feliz, Puerto Guare ko che, Coronel Bogado, he'i amoite compañía Kambarugua, ha che socio-kuéra Kambarugua. Upégui, upépe og̃uahẽ ahí ñane rembiapo ha oĩ japysakápe ha che saludágui he'i oĩetéma ohóma ndéve g̃uarã. Jagueta nde rovasa Chano Duarte ha entéro nde familia-pe g̃uarã oĩa hína upépe japysakápe upéva compañía-pe. Moite Coronel Bogado Itapúa, oĩetéma upéicha angirũ. Este, mba'éiko ñande ka'aguy llorador ro'ýma si og̃uahẽma og̃uahẽma ára ro'y. Ñaime ñande ñaime ko'ág̃a ára ro'ýma hína ñande. Ha'etéma. Eso era, péva ha'etéma hína. Muy bien, he'ívo maestra ha omaña asy nderehe la muy bien he'i ijurúpe pero la hesápe desastre ko mitã he'i. Mba'éiko ñane ñeporandu hína, mba'épa che hesarái otra cosa hína ani anga oĩmbáva hína. Eh, Juan capítulo 3, 1, 15 ko lo mitã oikuaase pe mba'épa he'ise ndaje ko upe nuevo nacimiento, nacer del agua y del espíritu ikuéra he'i. Nahesakãmba porãi mba'e la oikóva upépe. Según la péa ko enseñanza nde rejapóva he'i oĩ. Iache, héẽ, apilláma. Ha'e oikuaase según péa ko ñande ñamyesakã mba'épa la oikóva upépe hína, ja, ñande según la he'i, ko ñande ko la ñane enseñanza la ñande la ñane, ñande jajapóva la temimbo'e ñande jajapóva ngo oho oho pe kuatia ñe'ẽ Ñandejára mba'e reheguárente ai ha ja. Ndaha'éi péa ore ndaha'éi peteĩ roinventáva peteĩ, o sea, péa Roe Emilio Vázquez ndaha'éi oinventáva peteĩ doctrina ha jasegipáta péape, no. Che péa siempre oĩ ha'e peẽme. Ápe la omanda, péa la comandante, la columna principal, ha la ha'e hína la Ñandejára kuatia ñe'ẽ, la Sagrada Escritura, mba'e he'i upépe. Ha ñantendeka porã lo mitãme ha jaipuru jey ótro versíkulo. Pe versíkulo, por ehémplo, jaipurútavo, por ehémplo, Juan kapítulo 3 mba'e, ha jaexplikáta hína mba'épa la nuévo nasimiénto. Buéno, jahekána lo mitã la moõpa oĩ algún ótro versíkulo omyesakã ñande hína mba'épa he'ise avei umía aja. Upévante ko la ore rojapóva ha upévare la hesakãve. Ndaha'éi la añaprendéva peteĩ versíkulore ha péa ápe lo ermáno, péa ápe lo mitã, péa he'i ñandéve péicha, amóicha, kóicha, péicha ke pejapo, pépe, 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 pa, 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 pipi, ha name'ẽi ni peteĩ versíkulo. Vova che idea ndéve. Ambopara pe, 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 pipipa rei ha ni peteĩ versíkulo no, upéva religión rike. Religión de hombre gua. No, no, no. Este, ha upéva rengo hína péa la oporandu. Según la explicación, según la exégesis hebrea, he'i, ¿cómo se puede entender Juan 3, 1, 15? Especialmente ahí donde habla del agua y del espíritu, nacer del agua y del espíritu. Bueno, Rique, este, Ikatúta, podéta seguir usando la Reina Valera y seguir explicando desde ese punto de vista. De ese punto de vista. Desde el punto de vista. Vale, la hice acá. Poder seguir usando la Reina Valera y seguir explicando. Ah, y seguir explicando desde el punto de vista de la exégesis hebrea. No, ha upéva oiko la jajapóva. Chéngo upéva oĩ siempre ha'éva. Este, ikatúiko reipuru la nde Biblia Reina Valera, he'i, ja, ikatúiko oipuru la Biblia Reina Valera ha eexplika la pe Israel-pe oñentendeháicha ko'ã doctrina la he'iséva hína, ja. Ha upéva ko la jajapóva. Sí, porque sí, que algunos van entendiendo mejor anotando los versículos de referencia, anotando los versículos de referencia que no trae la Reina Valera. Oĩ upéva ahí. No, ha péicha oñeñopytyvõmbáta. Oĩ versículo de referencia ndorekói a la Reina Valera térã la Biblia católica ha este ohendu lo mitã la ko'ápe ñambo'érõ ha oheka ha ndorekói he'i. Ha oĩ porã, chéko pe aipuru voínte, péva ko chéko aipurupaite la ikatu. La único ani ndaipotái pejure che aipuru hag̃ua ko'ag̃aitérõ hína Biblia de los testigos de Jehová. Ndarekói mávapa ñañombotavýta, ndaligái nakonseguíri. Ha este na oiméramo alguno oreko orekorei hína avy'aiteíta. Toruka, taha'e castellano térã guaraníme lo mismo. Ikatu hag̃uáicha py oĩ py la de todas las congregaciones py ñanerendu. Péako ndaha'éi religión lo mitã, péango palabra de Yahweh. Ha heta congregación-gua oĩ ñanerendúva, che arrespeta enterovete la pene religión. Ha enterovéva ohendu upéicha opy alguno he'i no, péango oiméne ibibliapekuérante he'i. Ha upévare py alguno la Reina Valera Reina, no, che, chéko siempre aipurupa la Biblia ryke'ykuéra. O sea, chéko siempre aipuru la Biblia, aipuru la Reina Valera. Umíango, mba'ére la Reina Valera héra Reina Valera? Mba'ére héra la Reina Valera upéva? Páko he'ise que upéva ohai ñepyrũ va'ekue Cipriano de Valera ha péva tu orrevisa jey va'ekue Casiodoro de Reina. Ha upévare okorrehi mimi ha'e ha omoĩvécha una cosa corrección ojapo revisión. Ha upévare héravy la Reina Valera, pero la ndaha'éi la upéva la Biblia iporãvéa. No, o sea, upéva ndaha'éi la Biblia el mejor traducido o la, la no, no. No, no quiere decir eso. Acá, acá se usa la Biblia, pero siempre se le va a dar la interpretación correcta a los versículos que se malinterpreta. Ani ave jaru no la che Biblia la omandavea che Biblia he'ía la ovalevéa no no ndaikeséi che upéva rike ja ñañe'ẽma upéva kuri oĩ la Biblia ojehai porã akue oĩ la Biblia pe oñemoĩ akue oĩ'ỹva ha ñande upévare jahekárã peteĩ Biblia oinupãve arã upe iñepyrũmbýpe ojehai haguéicha que va más hacia el original y nosotros tenemos acá uno y yo ya di el nombre inclusive de esa Biblia. Me preguntaron de oporandu che chépa avende Biblia umía navendéingo che la che ko ojeruka ndéve pero jahekáta ko mávapa la ikatúva okonsegi peẽme la ko Biblia israelita. Navendéingo che la Biblia rike. Che navendéi Biblia ha navendéi la che predicación, navendéi la che oración, la che consejo-kuéra, che umía ajapónte rike. Ajapónte umía. Ha'e haguéicha ko kuehe oime amoĩ pene korasõpe onasemi la, bueno, ja japytyvõmína ko Roe-pe hetaitémango ñanembo'e ha jahakamína chupe tihiro'i mba'éngo ndaivaimo'ãi aĩ. No, che namboprecioi mba'eve ryke'ykuéra, oĩetéma. Péango ñañepyrũ hag̃ua ko téma péichante voi ñambojere hína ñañe'ẽmi'ãvea como si no ko la jaike directo isekoiteíta. Hablando de seco, ha'úramo la che ka'ay aivoe. ¡Ay, qué rico! Heterei ka'ay ha tora. Péa ha'éma. Ñañepyrũ eso. Jaipurúta la versión jarekóva ñane oñentende. Che ko sapy'ánte nda'éi péa ko versión versión Reina Valera, péa ko versión este latinoamericana, péa ko versión este israelita, péa ko versión nueva traducción, nambre. Este che la ajapóva ko'ápe ndahekái la oho la teĩ molino lado la interpretación. Che aipota oñentende mba'épa la he'íva pe Bíbliape, mba'épa la Yahweh he'iséva pe ita'ýra rupive térã umi idisípulo rupive. Péango la ñande jaheka hína, ndajahekái ma pa mba'e religión-pa la ivalevéva. No, no, no. Juan capítulo 3, versículo 1 al 15. Bueno, mba'éicha jambotítulo jambotítulo tape haguéicha. Este, ¿qué es es realmente el nuevo nacimiento? Pe ñane reñói pyahu jey. Mba'e aiko upéva he'ise la ñane reñói jey, jaju jey tekovépe, ñanase jey, jaju ko mundo pýre he'ingo. Mba'e, mba'éichapa ñantende pero la Biblia violado, mba'ére la Biblia he'i la mba'ére la Yahshua he'i pe mayo hína pe Nicodémope he'i, enase jey arã, nontendéi ahí Nicodemo, mba'éicha la pe nuevo nacimiento espiritual, ha'éma ñasẽma chupe ja'o, el nuevo nacimiento espiritual Juan capítulo 3. Ha jaháta ese, como siempre, parte 1, parte 2, pues, espera, jaháta che. He'i ápe moõgui otome'ẽ ñandéve la ñande pota ñañepyrũ ra'e, porque che siempre aheka oĩ porã. Sí, ya ñaentende hag̃ua ñañepyrũ va'erã 3, 1 gui oĩ. Alguno ogueruka nde un versículo'ínte ha péicha ijetu'u la jaexplicapa hag̃ua. Mba'e jahekárõ ñañepyrũ hag̃ua amoite yvatégui jaju hese hína ñantendepa porã hag̃ua. He'i ápe, Oĩ ningo peteĩ kuimba'e umi fariséo atypegua, hérava Nicodemo. Péva ningo ha'e peteĩ tendota iñarandu'íva umi judiokuéra apytépe. Péva ningo ou Yahshua rendápe pyhare rei, ha he'i chupe, Mbo'ehára, roikuaa ningo nde reju hague amoite Ñandejára Yahweh-gui, ha'e nembou hague mbo'ehára ramo. Ha katu mavetépy ndikatúi ojapo umi mba'e porãeta ha mba'e guasuete nde rejapóva, ha la Yahweh noĩri rire nendie ko'ã mba'e porã guasueta nderejapói va'erãmo'ã he'i. Iképe. Péi mba'éicha la español-pe ñambojeréta he'i, Había un hombre de los fariseos que se llamaba Nicodemo, un principal entre los judíos. Este vino a, a, a Jesús de noche, a Yahshua, y le dijo, Rabí, sabemos que has venido de Dios como maestro, porque nadie puede hacer estas señales que tú haces si no está Dios con él, he'i la Reina Valera. Jahechami otra versión-pe. Lo mitãngo ohenduse ahígui la diferentes versiones ha'éngo peẽmegui. Bueno, jahecháta mba'épa he'i ápe. El mismo mbaiténte, o sea, el mismo mbaite. Ndaipóri diferencia ápe la jakorrehi arã. Solamente la nombre. La nombre hebreo, claro, Yahshua, Yahoshua, sí. Pévante la diferencia, a ver, ryke'y. Sí, porque alguno antende lája che oipota lee la Reina Valera ha oipota lee la otra versión más original jahecha mba'épa okorrehi arã, otepa oĩpa referencia omoĩ arã ijykére. Ipohyivéntepa la che rembiapo ko'ág̃a. Mba'etekói ambojerepaitéta la Biblia-kuéra arekomoĩ unos cuantos hína donde ijamo'ãi che mesa ári la. Ikatu ojejapóta ryke'y. Mba'e la oiko ápe, ápe ñantende hag̃ua, mba'e la oiko kua ko del 1 al 2, mba'e la oiko. Ou peteĩ kuimba'e katupyry he'i, peteĩ principal, peteĩ tendota, peteĩ dirigente. Fariseo kuéra aty pegua, ha iñarandu hína, ha oikuaa hína la Biblia, omaneha hína hikuái la hetaitei léi ha mba'e. Héẽ, la léipe nde ko'ã ivaletei, omaneha la Torá ha omaneha la léi oral, léi tradicional, obra de la léi ahí, los dos cosas. Por álgonte ou hína Yahshua rendápe péa. Ohendúpy, mba'e la Yahshua, mba'ére la, la eh, ko'ã maestro-kuéra he'íva ijehe oho la Yahshua rendápe, mba'ére oho ojapysaka hese, eguatamína mba'épa la he'íva Yahshua, péro oho pyhare péa, péa ndohói de día-pe, pyharekue oho pono umi ótro ohecha chupe ha he'i chupe, ha, ndéiko reikéma la irreligión-pe famoso, héẽ, ndéiko rehendúma la eh, Roe Emilio-pe ai, héẽ. Ndéiko ja reikéma la la irreligión. Ndéiko ehóma hendiekuéra, retraicionáma iko la ñande abuelo, retraicionáma iko la ñande sýpe. Ha umíakuéra memete ha ko'ág̃a pono umíave oikégui ha'e, osinógui ñañapolemáta avei. Ha ndéiko mba'e oho ejapo upéva, porque Yahshua-pe ndojehayhúi hague. Umi fariseo, maestro de la ley, umía ndoikuaaséi chugui mba'eve porque noroviái chupe hikuái. Ha ha'e la ombo'e porãvéva. Ja chévango ombo'e hesakuaitépe, ha'éngo ndojavýi mba'evete. Ku ã fariseokuéra maestro de la ley la ojavypa avei ombojehe'apaitégui. Oipuru la ley de Moisés, Jagui ome'ẽva'ekue Moiséspe, la Torá pura, péro oipuru avei la ijypykuerakue oñemoarandu va'ekue ha he'i va'ekue ojapopaite ha'ekuéra. Jepe ndohóiramo la Ñandejára ñe'ẽ rehe, ndohóiramo jepe la Ñandejára ley rehe ha'ekuéra oipurúnte aigua. Lo mismo pánte he'i ha nahániri, ndaha'éiva. Pa la obra de la ley hína, ja. Ja ko jaestudiámagui. Ko'ág̃a hesakãvéta ñande hína péa la mba'épa la oikóva hína ápe, mba'érepa la Nicodemo oho hendápe. Oiko ni la, la, la Yahshua uri ombo'e la misma cosa ombo'éva kuri umi fariseo. O sea, la umi fariseo kuéra, umi maestro de la ley ombo'e porã rie la ley. La ley de Moisés. Marãma oúta Yahoshua kuri. Porque ha'e he'i, yo no vine a suprimir la ley, he'i. Mateo 5, 17, 18, 19, jetopa hína. Chéko ndajúi ko'ã asuprimir, ndajúi pe'a, ndajúi anula, ajúi akumplipa porãva, ambo'e porãva, ahechakãva peẽme. Ha cualquiera pende apytépe ombo'e ani pejapo jepe michĩve ko'ã léi, upéva ndaha'emo'ãi mavete he'i. Quiere decir que oñembo'e vaipa voi oikóvo ra'e. Ha mba'ére la oñembo'e vaipa upéva jaexplikámagui. Ko'ã Nicodemo umía oreko avei ótro léi aparte la Biblia, aparte la Torá upe tiémpope oĩ los cinco primeros libros. Ha ha'ekuéra nombo'éi la umía itére, ha'ekuéra oeko jey ótro jykeregua, ótra léi jey. Péingo ojehai kuri upéva, upéva héra la Talmud hína. Hetaitei mba'e oĩ la Talmúdpe la ndojopytýi la Torá púrare, oĩ kósa okontradesi'imía la Ñandejára Yahweh léipe. Ha oĩ algúna explikasión ikatúva jaipuru jaikuaa hag̃ua ñantendevemie hag̃ua algúna kosíta, péro ndaikatúi jajapo la Talmud la doktrína, pórke upéva interpretasión de ómbrente, interpretasión de ómbre, noĩri, no, no, ndaha'éi ni peteĩ mandamiénto de Yahweh, ndaha'éi instruksión de Yahweh. Ndaha'éi consejo de Yahweh umíva, son instrucciones y consejos de hombres sabios, rabinos de aquel tiempo que interpretaron la Torá, okalkula, oanalisa, ni entre ha'ekuéra noĩri de acuerdo. Ni todos los rabinos no están de acuerdo entre sí, pero ha'ekuéra ojapo la oescribi mba'épa ha'ekuéra la péa ko versículo dice tal cosa, péa ko versículo dice tal cosa, ha ojavy. Ha upévare Yahshua oúgui ha'e la Torá pura, él es la palabra viviente. La ley pura, el verbo, la palabra, la Torá pura, ha'e hína. Claro. Bueno, ha entonces oho Nicodemo, oñeme'ẽ Nicodemo, bueno, che como dirigente, che como maestro, che como religión, por lo menos ajavy hetaitei punto pero upéva ko, ko Yahshua ombo'éva péango iporã. Ha upévare oho hendápe he'i chupe, nde Mbo'ehára he'i chupe. Guatamína mba'éichapa oñemboja chupe. Mbo'ehára. Peteĩ peteĩ fariseo térã peteĩ judío he'i hag̃ua ótrope maestro. Mba'ére upéva? Ndaha'éi ha'ekuéra ndoipurureimo'ãi nde ko'ã ñe'ẽ. Quiere decir que Nicodemo ontende que péa ko Yahshua oúva ombo'e ha ojapo hína directamente ouha Yahweh-gui, que ha'e ndouiha ijeheguínte, que ha'e ndouiha ombo'e doctrina humana hína. Ha'e opilla upéva che. Péro la umi ótro isosiokuéra, umi fariseo, maestro de la ley, umíva nointeresái. Ha entonces pono oiko vai hikuái, osea, pono oñakontraria hese, ha'e ou pyharekue pono umi ótro ohecha chupe. Mba'e he'ise upéva hína? Heta vése ñande upéicha avei jahendu peteĩ predikasión ha oikéma ñanderehe jaikuaáma mba'épa la jajapo va'erã. Péro jakyhyjégui ñande ru, ñande abuela, jakyhyje pa'ígui, jakyhyje pastórgui, ndaikuaái mávipa, japytánte péicha, jachegínte péa. Péro upéva nde raháma tape vaíre, porque una vez que nde eikuaa la añetetegua ha nderejapói, te he contado como pecado, compañero. Sí, porque nde jaerekóma conciencia, eikuaáma. Eikuaa porãma ha no, ha no, ha che asegítante péa oĩ porã. Porque si no ipochýta chendie abuela, ipochýta chendie che memby, ipochýta chendie che vecino, héẽ. Popoko nde'ínema ipochýta chendie che mbarakaja, che mbajagua, he'i aja. Kuántomango ofalta? Oheka voi lo mitã excusa ha'ete voi la pono ojapo pe añetegua omboperopa voi. Upéva la che alguna vez la San Perono, eh, San Perono. No, pero, eh, pero no, porque heta la excusa. Eh, ante la, ante la palabra de Yahweh ndaipóri San Perono hína. No, a ver, o, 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 eh, pa'e eh, Yahshua, el que quiera seguirme, tome eh, su madero ha to'úme. Poichijánge. No, péa ko Nicodemo conducta ngo hetaiterei parte jahecha ko'ág̃a. Nde, che mismo lo mitã che renói ha he'i chéngo pastor aĩ nendie de acuerdo la nde mbo'éva he'i. Ciertoiténgo la eréva he'i, pero chéko la aja asegi ambo'e sapy'árõ upéva ko ore iglesia-pe ngo opu'ãmbaitéta che. Ha bueno. Ha entonces opreferínte opyta péicha. Oĩ persona oñemboja ontendéma, oúma orostudiáma oñondie, ovy'a, oreko gozo. No porque ipochy hendie sultano, fulano, no porque ipochy hendie itúa hembireko ita'ýra, no. Ojakovardácha. Ohejapaite jey ha osegi jeýnte la upe ndaha'éiva. Maimínai, ha péa la osimbolisáina la vino a, junto a Yahshua de noche, pono, péa la noche hína, péa la parte oscura hína. Eh, ñañeha'ã ñasẽ upévagui. Nicodemo osẽkuri, jaikuaa upéva. Mm. Pregunta si Nicodemo eh, siguió sus propias tradiciones o creyó en Yahshua. Sí, la eleepárõ etopa que él se había convertido, sí, claro. O, ¿por qué? Porque justamente mba'e la oikóta Nicodemo, ha'e ojapóti pregunta clave. Ha la ñande jajapo va'erã ryke'ykuéra avei. Mba'e a la nacer de nuevo espiritualmente? O sea, algo noĩporãi che pype. Algo noĩporãi che pype. Ha che asolucionase péva, ha'e ou ohecha la Yahshua mba'éichapa ombo'e, ombo'e porã oho la Bibliaitére. Ndopiái chugui. Ha ndaipu'akái hese mavave, ha ndaipóri ndetopamo'ãi peteĩ parte la Bíbliape alguno ogana chupe peteĩ discusión bíblica. Ndéko etopa la Yahshua oñemongeta ha'e, ha'éngo opu'ã ikóntrape memete, refutadores memeténgo la oúva chupe. Ojapóva chupe trampa, ombopakovapireséva chupe, ojodeséva chupe, ombo'eséva chupe doctrina, ni peteĩ ndaipóri pu'aka hese. Mba'ére? Porque ha'e ojesegi upe Yahweh ome'ẽ'akue upe palabra ha Yahweh oapoja chupe, ome'ẽ chupe la ijespíritu santo. Ha ndaipóri pu'aka hese, ha upéichante aĩngo ñande. Péichante aĩngo ñande. Ñande la jajapopa porãvo ko Bíbliape ojerureháicha ñande ko Yahweh ko ñanembo'eháicha hína. Jaha porãvo hese. Ndaipóri oúva nde discuticutínte ha ome'ẽ nde otro libro hína. No, porque péva ko otro libro-pe he'i, no. Ejapo nde ejaposẽvo la pe libro pegua. Ejapo nde la ejaposẽvo pe religión he'íva. Ejapo nde la nde pastor he'íva jepe osẽvo la Biblia. Ejapo la nde pa'i he'íva jepe osẽvo la Biblia. Ejapo la, no sé, la nde obispo he'íva. Pero la Biblia-pe noĩrirõ, che ndajapomo'ãi. Che ndajapomo'ãi. Pero la oĩrõ sí. Gracias, gracias amigo. Agradece nde eme'ẽ che pe consejo ha chembo'e porã. Eh, pero la ou nembo'e hína ndaha'éi ndojopytýi. A veces katu oipuru nde la versículo bíblico pero he'i nde otra cosa. No. Na'áme oĩ la Biblia-pe he'i nde, nde emaña sí oĩ la Biblia-pe, pero la ha'e oexplikáva nde ndohói hese, ndohói la nde versículo-re, eñatendéke upévare ryke'y. Eh, péva ko ijetu'u hína, kóa ko jaikéta ko Juan capítulo 3 no péva ko, ápe ko oike hetaiterei tema. Pero ñande la nuevo nacimiento jaipekáta jahávo hína, pues ko japokopoko japyrũpyrũta lo mitã eh, eh, tukuarére. Mba'e ijapóta. Oĩetéma tykua tykua upéva ko Oiko ohove che la bella, aikotevẽ asýma hese ko ipopeguare ha'u hag̃ua ko ka'aguy. Ah, qué rico eso. Oĩma hína. Entonces, mba'e, upépe japilla mba'épa la oikuaa, mba'ére ha'e ou pyharekue, mba'ére he'i chupe maestro he'i chupe, mbo'ehára he'i chupe. Aikuaa nde ñembouha, che aikuaa pilla. Tampoco, mba'ére antendévo che la nde nembou hague Ñandejára Yahweh mbo'e hag̃ua, ha maimína hetaiterei señales poderosas oiko pende po rupi he'i chupe. Umíango la péicha la noĩri hendie la Ñandejára Yahweh ndojapomo'ãi oĩ oñekonvense ko tipo. Ha opilla, ko ha'e la oikuaaséva mba'éichapa ha'e osẽ arã upéva pe estructura. Mba'éicha osẽ arã pe iñe'ẽkuaa he'i cómo salir del viejo cascarón he'íva ja. Mba'éicha ojapelechápa hína. Ha'éngo orekopa pe ipire atãmbáma oĩ hese pe mala costumbre, mala tradiciones, oĩ hese pe doctrina vai, jerovia vai, nambrena. Sí, ha ndaha'éi ndaha'éi la Ñandejára Yahweh-gui oúva meme ojeliapa hese. Ha'e osẽse upéva, ojapelechase. Ha omombose upéva pe pire vai orekóva pe onasese jey pyahuete. No ndopillái mba'éicha. Ha upearã oñemboja ha upépe oikéta hína anga He'íta chupe hína Joshua. Ndéna che jey va'erã he'íta chupe. Ha jaikéta versículo, pa jatopátama hína versículo 3-pe. Opa jaikéta este parte 2-pe ryke'ykuéra. Sí, porque media hora ñañe'ẽ hína. Ani mombyryeterei oho ñandehegui pukueterei la ñande ñande audio ha pe ikatu ja ñañeproblemáma ñadescarga hag̃ua térã jahendu hag̃ua Facebook. Neĩ ryke'y. Ka'ay ha Torá jaikéta parte 2 péva ha'e ave hína ¿Qué es el nuevo nacimiento? Mba'épa he'ise pe ñanase jey, ñanase pyahu jey espiritualmente? Mayma oñe'ẽ peẽme Roe Emilio Vázquez jajetopa jeýta ko ñane programa Ka'ay ha Torápe. Hasta mañana ello. Hasta mañana. Shalom, shalom.